Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Buda Paing wuku Uyi, tanggal 9 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Utsawa Parade Gong Kebyar Wanita Duta Kabupaten Jembrana miwah Duta Kabupaten Bangli ngulangunin manah. Panyuunan penonton ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar pinaka edan Pesta Kesenian Bali. Sesolahan kalih pamilet polih apresiasi sane ageng saking panyuunan penonton. Gong Kebyar Wanita Kabupaten Jembrana dados pamungkas sesolahan ring Utsawa Parade Gong Kebyar warsane mangkin. Warsane mangkin kaanggenin seka Istri Dharma Laksana, lingkungan Tinyep, Kelurahan Banjar Tengah, Negara. Seka puniki nyolahang lelambatan tabuh telu sane mamurda Swastamita, sane mateges sandi miwah sesolahan kreasi mamurda Widya Seraya, sane nyritayang indik pamidabdab krama istrine nyiagayang pajegan miwah aturan suci anggen upacara agama. Duta Kabupaten Jembrana taler nyuguhang sandia gita sane mamurda Bali Beline. Sandia gita sane ngunggahang indik pikobet ring Bali, carik sane kagentosin beton, sane nyobiahang kahanan sane nglimbak ri tepengan mangkin. Tidak ada tempat untuk sekedar bermain layangan. Tidak dapat mendekati. Tidak dapat. Asapunika taler Duta Kabupaten Bangli sane kaanggenin Sanggar Seni Nirtya Mandala, Banjar Dinas Sukajiwa, Desa Yangapi, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli, nyuguhang tabuh lelambatan Tira Kusuma utawi sane taler kabaos Pucuk Bang, prakanti pantaraning i manusa sareng alam kaunggahang nglintangin sesolahan kreasi sane mamurda Eling. Sandia Sida Sidi dados sesolahan pinih untat Duta Kabupaten Bangli. Dewi Swarini, Bali TV. Pamiarsa, kantos mangkin pentas drama gong sane kasolahang nenten sakadi dumun, sane dahat populer majeng krama sane oneng ring drama gong. Duaning punika drama gong setata kasolahang ring PKB, praginanyane taler sampun lumrah majeng kramane. Pembinaan drama gong patut katincapang malih. Ring sajeroning utsaha nglestariang drama gong, pamekasnyane ring Kota Denpasar, I Made Raka Karyasa pinaka sutradara Drama Gong Denpasar maosang, pembinaan sane mamargi nglantur antuk nglimbakang pragina anyar drama gong sane sampun waged tur katrima krama sane oneng ring drama gong Bali. Punika mawinan dane ngusulang majeng Dinas Kebudayaan Provinsi Bali antuk nyeleksi pragina drama gong sane waged, sane pentas ring PKB, raris katampung olih Dinas Kebudayaan Provinsi Bali antuk kaicen pembinaan tur kasolahang ring PKB warsane jagi rauh. Dane marasa pragina drama gong pacang sayan waged, yening sampun kaicen selah antuk pentas, napi malih urati krama majeng drama gong kakantenang ngreret. Karena titiang usulang puniki, nah, menawi wenten tim kurator atau tim pembina atau tim seleksi, apalah namanya nanti, Dinas Kebudayaan Provinsi membentuk, mengamati wakil daripada kabupaten kota yang pentas di PKB. Nah, sehingga dari seleksi punika nanti dilihat ada mungkin beberapa pemain yang bagus. Nah, di sana dikumpulkan untuk membuat sebuah, napi wastane, seka drama gong. Nah, nanti dibina di Dinas Kebudayaan untuk ditampilkan di PKB tahun yang akan datang. Nah, sehingga pembinaan puniki kelihatan, napi, secara berlanjut kadi sapunika. Dan tiang rasa pemain drama gong niki matangnya pemain puniki karena pentas. Nah, duaning nénten-nénten pembinaan secara berlanjut puniki, yang mangkin pemain-pemain niki generasi muda niki cuma main tiban cepok puniki. Tapi malih minat masyarakat niki lesu terhadap drama gong. Yang rasa langkah nika perlu diambil untuk kembali membangkitkan drama gong di sapunika. Pembinaan inucap kaaptiang sida mulihang pragina tokoh drama gong sané madué karakter anut sareng tokoh sané kabaktayang sakadi pragina drama gong sané riin, mangda penonton sida mawali oneng ring sesolahan drama gong. Indrawan, Bali TV. Indik PKB warsané mangkin nyansan besik. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, tambis kalih wuku pamargin Pesta Kesenian Bali warsané mangkin sampun mamargi ring tengahing kramané. Sawatara baga kramané nyanggra becik ring pamargin PKB sané kaping 47 warsané mangkin. Pamargin Pesta Kesenian Bali kaping 47 nyansan becik ring sajeroning nglestariang budaya, inggihan selehin saking kualitas wiadin kuantitasnyané. Malarapan utsaha nglestariang budaya inucap, kaaptiang pariwisata Bali sida nyansan nglimbak. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Klungkung, I Ketut Suatnyana ngaptiang, majeng samian krama Bali pamekas angga seni, antuk sinarengan sagilik saguluk ring sajeroning nglestariang kabudayaan Bali. Manut dané, PKB sampun kaunggahang dados sarana utawi titi ring sajeroning nglestariang saha pembinaan kabudayaan sané jangkep. Nah, untuk itu, kepada semeton Bali, khususnya yang penekun-penekun kebudayaan, mari kita bersama-sama saling merangkul untuk bersama-sama bekerja demi kebudayaan Bali. Yang berikutnya, ke depan kita harapkan Pesta Kesenian Bali ini jauh lebih meningkat, baik dari segi kualitas maupun kuantitasnya, sehingga tamu yang kita harapkan datang dari hasil kebudayaan itu ada kontribusinya dengan pembangunan Bali. Jadi itulah yang kami harapkan. Semoga ke depan itu yang lestari, yang memang utuh kita tampilkan di Pesta Kesenian Bali. Sedangkan yang kontemporer itu ada di tempat lain. Majanten kurator madué amongan antuk ngicénin uger-uger utawi wates majeng seniman sané tedun, yéning wantah anggén hiburan sampun kicén selahnyané sané mabinayan sareng PKB. Andika, Bali TV. Indik ngaben masal, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, upacara ngaben pinaka pahan panca yadnya. Katahnyané muatang prabéa sané ageng tur nincapang rasa pasikian krama. Ngaben masal taler becik anggén nees prabéa ageng sané kamedalang krama ring pamargin upacara pitra yadnya. Tradisi ngaben masal sering pisan kalaksanayang olih krama Baliné. Pamarginnyané katah sida nees prabéa sané kamedalang mangdané nénten dahat ageng, sané ngawinang kramané sampun ngunggahang pamargin inucap dados dresta. Tios ring krama perkotaan, ring pedésanan taler sering ngamargiang ngaben masal. Sakadi sané kalaksanayang krama Désa Yéh Poh, Kecamatan Manggis, Karangasem, ring pangawit bulan Juliné mangkin. Ring pamarginnyané krama saking suang-suang banjar sampun sibuk mapidabdab antuk ngamargiang ngaben masal. Sawatara pahan upacara ngaben taler kalaksanayang antuk sinarengan rumasuk ngaskara kantos puncak ngaben majeng 15 sawa. Ngaben masal puniki polih sokongan saking krama irika, mawinan sida ngwantu krama antuk ngamargiang ngaben majeng keluarganipun sané sampun séda. Tios nees prabéa, ngaben masal taler kaanggén jalaran antuk ngrumagetang rasa manyama braya, sakadi kauningin ngaben pinaka pahan pitra yadnya, pinaka cihna bakti majeng leluhur ring agama Hindu. Tios dados salah pamargi sané becik indik prabéa, nanging madaging nilai sosial miwah agama sané kabuatang olih umat Hindu Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik manah suci dasar pamargin yadnya. Orti punika jagi katur malih ajebos. Umat Hindu ring Bali, mangdané kadasarin rasa lascarya miwah manah suci ring nirmala. Sané pinaka unteng ring sajeroning ngamargiang upacara ring Bali. Karya maligia pinaka pamargin upacara antuk nincapang leluhur wusan nglaksanayang pitra yadnya utawi ngaben. Wusan ngaben, majanten atma kabaos Déwa Pitara. Kahanan puniki sané kalaksanayang ring Griya Mandara, Désa Sinduwati, Sidemen, Karangasem, antuk ngamargiang upacara nganyut ring Pantai Pangalon, pinaka édan karya maligia. Upacara nganyut wantah matetujon nunas wara nugraha Ida Betara Baruna, antuk ngwaliang saha saatma sané sampun lepas. Manut angga sulinggih saking Griya Mandara Sidemen, Ida Pedanda Nyoman Rai Tianyar, dasaring pamargin upacara inggih punika wantah umat sané nglaksanayang pamargi inucap, madasar manah lascarya tur manah sucining nirmala. Indiké inucap kabuatang antuk ngwetuang pamargin karya upacara mangda mamargi antar. Lepas dari prosesi upakara, semuanya pasti dasarnya dari sapunapi masyarakat itu menjalankan upacara. Dasarnya kepada tulus ikhlas, lascarya, dan kebersamaan. Itu yang sangat menunjang berhasil dan tidaknya sebuah upacara. Karena yang namanya yadnya adalah persembahan, harus disertai dengan perasaan tulus ikhlas. Dan kalau berbanyak, dipupuk rasa persatuan dalam sebuah tujuan, gitu, untuk meningkatkan status kita punya orang tua, kita punya kakek. Nah, mungkin ada istilah-istilah penganyutan. Kita matur piuning kepada Ida Betara Baruna. Dan kita pasti mengembalikan kembali semuanya kepada beliau, pada Betara Baruna. Nganyut kapuput olih Ida Pedanda Gedé Taman Sari Pidada, wusan nganyut salanturnyané kalaksanayang nyegara gunung ring Pura Gua Lawah. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.